Битарты Вячеслав ма фембӕлд Уӕрӕсейы культурӕйы министр Ольга Любимоваимӕ. Ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы культурӕйы рӕзтыл ӕмӕ хъӕуты культурӕйы хӕдзӕртты рацарӕзт бындурон цалцӕджы фӕдыл уӕлӕмхасӕн субсидитыл. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ уӕлдай ӕргом здахынц курдиатджын сывӕллӕтты хъомыладмӕ, аразынц сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Ахсджиаг фарста у культурӕйы ахуырадон уагдӕтты техникон ӕмӕ материалон ифтонгад. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, цы ахуыргӕнӕндӕттӕ ис, уыдон базилинаг кӕй сты, уӕдӕ ногтӕ дӕр аразын хъӕуы. Ольга Любимова уый хынцгӕйӕ бафиппайдта, министрад ӕмӕ республикӕйы ӕнгомдзинад. Ӕмгуыст куы кӕной, уӕд уый хорзырдӕм ахаддзӕн культурӕйы ахуырадон уагдӕтты рацарӕзтыл. Ахсджиаг ма у культурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнын. Министр ныфс бавӕрдта, ӕппӕт фарстатӕм дӕр йӕ цӕст кӕй ӕрдардзӕн, уымӕй. Куыстадон фембӕлды рӕстӕг ныхас кодтой Аланийы аргъуыды 1100 азы юбилейы фӕдыл кадджын мадзӕлттӕ куыд цӕудзысты, ууыл. Битарты Вячеслав радзырдта, куыд сӕ цӕттӕ кӕнынц, уый. Ныртӕккӕ архайынц Алагиры районы Лисрийы Сыгъдӕг Мадымайрӕмы аргъуан бахъахъхъӕныныл. Уӕрӕсейы министрадӕй фӕнд кӕны паддзахадон культурӕ ӕмӕ туризмы райрӕзты программӕмӕ бахӕссын, цӕмӕй йӕ среставраци кӕной.